Tá grúpa de Pobal Imní Gaeltachta Mhúscraí ag freastal ar an Cruinniú iad óstán chomh an nacht chun a Cruinniú Litir go bhfuil míad phlean I gcoinne an phlean atá buartha aige chun MFG agus Údarás na Gaeltachta I tú le chéile. Cé go bhfuil ard bheasagaing ar an Údarás ar leibh náisiúnta agus ar leibh áitiúil, braithimid nach féach an Údarás aimime cóhanóil MFG a cumaidsús fi stúr an Údarás. Tá ard bheas ar Mheitheal Mhúscraí go háitiúil de bhar an obair I dhéantar I milúnt, I dachas, fostíocht, seirbhísí Pobail agus Forbartha. Comáile sin go bhríonn MFG le grúpa Ionaid agsúla sa ceantar má bhúirt. Go bunúsach is iad reachtáil an phobal áitiúil príomh-chóram MFG, agus fear Litir ar an bhunaithe ar reachtáil gach uile chuine, grúpa tismóthóirí agus Imní, daltaí scoile, déagóirí, daoine fásta, fostathe agus ganfostíocht agus seanóirí. Má thugtar príomh-aimime Mheitheal Mhúscraí don Údarás, scéim sóisialta tuaithe agus clár inchirta sóisialta ceapimid go bhfuil anna bhfuil an go néalfar de bhórt stáit an stúr áitiúil. Tá míad anna bhuartha faoi thodhchaí an Áise tá suite go lárna go réanaí. Buidir leas mór as an angad agus is áisí a bhfuil ard bheas irí, ní bhád go bhád bháil fiile ach do Gaeltachta Mhúscraí san Amláin. Tá sé ráte go bhfuil dúbláil ar siúlas na seirbhísí a chur Mheitheal Mhúscraí agus Údarás na Gaeltachta ar fáil. Níor bhíor é seo go dtí gur bunaithe cóircumann Forbartha Mhúscraí le daoine. Dabhraíonn sé láidir gur bunaithe chun dúbláil dhéanamh ar chuid de phríomh-chruinniú MFG. Impíimiad ortsa, sinne ó úsáidin seirbhísí MFG, deire a chur leis an phlean chun MFG agus Údarás na Gaeltachta a tú le chéile ar bhaithe le tarbha, polatúil gearrthéarmach nó ar bhaithe le sporál airgid a bhainteach chun díomháil dá reachtáil mar phobal. I sin a Pobal Ar Leas Mhúscraí. Ar bhangas.